Nyob zoo rau kuv tsoom phooj ywg thiab tsoom niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus dua. Zoo siab thiab tsoom pog tsoom yawg thiab tsoom kwv tij nkauj muam txhua txhua leej txhua tus li os. Nyob li hnub no ces kuv yuav los mus qhia peb tshuab zaj qeej tu siav na yom. Ces nyob rau zaj qeej tu siav ntawm no mas nws tu tu siab kawg nkaus li thiab tsoom niam phoj yawg laus kwv tij muam npawg txhua txhua tus. Mas nyob li zaj ntawm no thiab cov niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws kuv yuav tham ua ntej kuv mam li tshuab tom qab rau peb sawv daws mloog na, kom peb ho mloog tau yooj yim thiab ho tau paub yooj yim, nej cov kawm los kuj yooj yim kawm thiab no na. Ces kuv yuav los mus tshuab nim no ntev ntev thiab ntau ntau no ces kuv los mus tshuab txais ib tog me ntsis me ntsis rau peb txhua txhua tus. Kuv yeej txais nim no uas ib qho cov tu tu siab rau peb os. Tej zaum kuj muaj nej cov uas ua yawg ntsoj poj ntsuam los yog poj ntsuam thiab yawg ntsuam tej ntsuam tej ntawd ces nej kuj tu tu siab rau qhov no thiab. Tab sis nej txhob tu tu siab na yom, ces kuv yuav los mus qhia rau peb txhua txhua tus piav ua ntej rau peb na yom, kom peb sawv daws ho tau nkag siab yooj yim thiab to taub yooj yim txog. Ces nyob zoo rau peb txhua txhua tus, yog nej twg nyiam mloog dab neeg nyiam mloog xov xwm ces ho los mus ntaus hauv YouTube uas nim no Ntxoov Kaim channel no ces kuv yuav muaj ib tshooj YouTube zoo li no thiab. Ces tsoom phooj ywg txhua txhua tus ces kuv los mus qhia li no rau peb txhua txhua tus na. Kuv los mus qhia ib tog me ntsis me ntsis rau peb thiab tshuab rau peb kom peb sawv daws txhob nkim lub sij hawm kiag li. Yog li ho kuj hais tias, ib lub tuaj ib kom nas txib dag lab tsum pem yuav tuag lab npuag, kom yuav lug txav lub zam txag ib qho zis yuav lug ua tsab nam dlaag nrug qhov tswb. Ib lub tuaj ib kom nas txib dlaag lab tsum pem yuav tuag lab npuag, kom yuav lug txeeb lub zam txag ib qho zis yuav lug ua tsab nam dlaag pem no. Ib lub tuaj ib kom nas txib dlaag lab tsum pem yuav tuag lab npuag, kom yuav ua dlaag ib qho ruaj yuav lug tab leeg tug tuag txug hauv kev, kom yuav ua dlub qhov lag yuav lug tab leeg tug tuag txug hauv kab, kom yuav lug yog ib yam ceeb hauv tsev lug pem neeg, kom yuav lug tsav lub zam txag ib qho zis yuav lug ua nam dlaag nrug qhov tswb. Ib lub tuaj ib kom nas txib dlaag lab tsum pem yuav tuag lab npuag. No na cov phooj ywg txhua txhua tus, mas yog qhov no mas yog yus lub tsho tsuj tsho npuag uas txawm li cov laus hais na, tsho tsuj tsho npuag thaum lawv yug tau yus es lawv muab lub tsho me nyuam vos liab uas qhaws ntawd coj mus faus rau qhov twg na mas lawv hais txog lub ntawd na, tsho tsuj tsho npuag mas lawv hais li ntawd na yom. Ces rov qab hais txuas ntxiv yom. Ces ib lub tuaj ib kom nas txib dlaag lab tsum pem yuav tuag lab npuag, yuav tuaj ib ntxwm swb qos nyoog ib sab tswb tam yuav lug tso ib nce ntxhe rov lug ntaus ib nce ntug lug, yuav lug tshuab ib nam yuav lug tshuab ib leeg kwv leeg tij leeg tub leeg ki, yuav lug tshuab ib tes txwj neeg ib yuav caum tswb cuam, yuav lug tshuab ib tes txwj yaig ib yuav caum ib yuav nrhab tswb tau su, yuav lug tshuab ib tes txwj neeg ib yuav nrug lug caum tswb tau, yuav lug tshuab ib yim hauv tshuam ib yuav caum tswb cuag su yus. Es kub li lug su kub hla tsuj hla npuag ib yuav tu sij nrho tuaj ntawm twg su yus. Ib lub tuaj ib kom nas txib dlaag lab tsum pem yuav tuag lab npuag, kom yuav lug tso kub txum ke, yuav tuaj ib kom nas txib dlaag lab tsum pem yuav tuag lab npuag, kom yuav lug tso kub txum ke kub li tau txum ke moog su rov moog cuag pum mog, kom yuav lug tso kub txum kab kub li tau txum kab rov moog cuag yawm ib su rov moog cuag pum ib yuav dlaim pum qab tsev, rov moog cuag yawm yuav dlaim yawm qab tsho. Ib lub tuaj ib kom nas txib dlaag lab tsum pem yuav tuag lab npuag, kom yuav lug li no na tsoom phooj ywg txhua txhua tus yom. Ces Ces kuv tshuab qhov no nqis me me ntawm no tas tso ces ho tshuab qhov ntawm saud no ces kuv mam li rov qab qhia rov qab hais rau peb tshuab dua txuas ntxiv na yom. Kuj ntev ntev los lawm thiab ces tsoom niam txiv nej sawv daws maj mloog kuv tshuab thiab yom. Ces ua tsaug ntau ntau na. Nyob zoo na, thov txim na. Ok, tsoom phooj ywg thiab tsoom niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus yom, mas nyob li ntawm qhov uas cov phooj ywg txhua txhua tus nyob li ntawm qhov uas tias koj yuav lug tso ua txuj kab kuv li tau txuj kab mus cuag puj rau cuag puj dlai puj qab tseeb cuag yawm dai yawm qab tsho lawm no mas nws ua peb zaug na. Dai yawm qab tsho i, qab tsho twg, qab tsho nuav no mas tag mas rov qab mus txog uas nim no lub nim no qhov txus na tsoom phooj ywg txhua txhua tus yom. Mas raws li cov neeg tuag no mas zaj qeej tu sia ces peb tsoom phooj ywg txhua txhua tus nej paub hais tias tshuav nim no qeej uas qhov ntawm no mas yog tias niam txiv dab lav tsuj tuag lav npuag xwb na, mas yog yus lub tsho uas thaum yug yug xwb yom. Mas nyob li qhov ntawm no mas kuj hais tias yog uas lub qhov rooj, lub qhov txus na tsoom phooj ywg, niam txiv dab lav tsuj tuag lav npuag no ces yuav tuaj koj niam txiv dab qhov txus no yom. Peb tshuav tag qhov txus mus ces yuav tshuav qhov nim no kuj ncej na, tshuav niam txiv kuj ncej tag ces tshuav qhov rooj na, mas lub qhov rooj uas thaum yus tuag lawv pw ntawd na yom. Mas tshuav qhov rooj tag no mas yuav tau los mus tshuav uas nim no qhov cub na, tshuav qhov cub tag ces li tshuav qhov rooj tag na, tshuav qhov rooj tag ces tshuav qab plag xuas na yom, mas tawm plaws rau nram nraum zoov yom. Ces tsoom phooj ywg txhua txhua tus, ces Ces kuv yuav los mus qhia txog uas qhov lab tsuj tuag lav npuag no xwb. Ces yog leej twg nyiam no ces sau ntawv kuv mam li qhia txuag qhov uas mam li tib zaj xwb na cov phooj ywg txhua txhua tus yom, tab sis mas kuv muab tso tseg li no xwb, nws kuj yog tib zaj xwb na. Tib zaj xwb mas yuav tshuv dhau plaws tej no mus mas yuav ntev loo li, tab sis mas kuv qhia li no rau peb txog uas lab tsuj tuag lav npuag xwb. Mas tom qab no nej nyiam thiab cov phooj ywg txhua txhua tus ces kuv mam li qhia txog uas qhov txus ne, qhov rooj ne, qhov kuv ncej dab ne, los mus rau qhov cub ne, qhov rooj ne, dab plag xuav ne, ces rov qab los mus tsuj liab, tsuj liab, tsuj dub, tsuj dub yuav los mus ntaus tsuj liab no na, poob sib nroog rau ib nruab tsev no yog tsoom phooj ywg txhua txhua tus. Mas cov no kuj yog cov nyuaj mob mob siab thiab yog leej twg tau tau kua muag no los ho mam los mloog na, yog tau tsis tau kua muag no los tsis txhob xav li cas thiab yom. Ces yog li kuv zaj ntawm no kuv yuav los qhia rau peb li no xwb es nyob zoo rau peb txhua txhua tus tsoom phooj ywg nej pab txhawb nqa rau Kooj Huab 4.0 thiab. Kuj yog tias hiam daim kawg li no ces ho muab hu ua 4.0 no yom, tab sis mas twb tsis hiam daim li no cov phooj ywg no ces twb tsis hloov pauv li yom. Ces nyob zoo rau peb txhua txhua tus, kuv los qhia rau peb li no xwb, lwm zaug peb mam sib ntsib dua na. Ces hnub no tsaug tsaug fuab thaj tsam ntawm peb no na yom, tsaug tsaug fuab li. Ua tsaug ntau ntau rau peb tsoom phooj ywg txhua txhua tus thiab.